bidder atum aphansi arphek mohol pinangji pusi ACYPA pen pangdak. Koromsing Hanse hem cheleledet Rajen Ingti pen Lokhi Mondir aphan kerap kepajirpon. Western Range along Republic Day ketalon. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Nilip ahavar arphek amohol ke highest bidder atum aphansi pipon nangji. Laso alamthe ke patumi pherangke amei phaponsi Anti Corruption Youth Power Assam abangphu Mohendro Kathar pen pangdakpon. Sonsi ador kijumhek pen ke arphek pipedet nangji. Athe ingsu arhang kecho kejun longle pensi arphek katiki puta ACYPA abangphu Mohendro Kathar pen pangdakponthu. News Desk Report, Birta Live. Youth Power Assam kachari neli Duarbagori Socheng Nanda Tinta homosti along a President Mohendro Kathar lo, neli ahin pen kaningje damji alam mate kethan damji alam abang lalo. Ladak neli barlo, neli bangkang along mohor duita do, hini do. Lasi labangso hini mohor alam aputhak asap neli kaningje damji aphan si pherangke athengno arjaplo. Ladak mohor along tender kechopidun atum nangli mapak sitame komat abangsi highest bid ma, laphansi kepinangji arai do sorkar pen aron ateng pulo tangte, komatsi highest bidder ma, laphansi pinangji. Lasi nelitum kechuningridun ta lalo, highest bidder komat ma, laphan nangpipinon, lapen ladak rong rup arlo alam ke nelitum si chinilo. Athe keduk keboidet atumsi kachosatji, lapen apar ke non osomar atum kapacharli avarsai kave kone admission dopo. Si lahai avarsai kave pensi lahai akam choklemji, lasi ador kijumhek pen kepipidetji aphansi nelitum ahin pen chuningridunlo. Ladak rong arlo jongsi sika kep, sia krep, sia kep ador pen namlo le putangte, kesan ko-an akeduk akesung, ingsu arhang ajo si kedam si chosatji osomar kebi kethe atum. Si latum aphan ingjinso nai, mohor pu chepupo, alangtum abang namponpo sika kep, krepho, lapen mo kejorji abang ke pharo isi taho, ba pharo isi phokep taho, jo lapuson. Lasi rong rup aphan chinek nepin pen, alanglitum mohor atum kachari atum sitame langpon peme nangji. Lalo, lapen isi alam ako puthudam kangtung lalo, komat ma highest bidder, la highest bidder aphan pivek nangji pusi, nelitum ahin pen ke jongdam thiplo, lapen highest bidder aphan si pipedet, ba piponpe pulo tangte, lake RTI seta kejokji arai do. Apotsi, nelitum ahin pen chuningri abang ke lalo, highest bidder aphan nangpipinon, ano tangte rong rup kadokave atum aphan tame pachelangpon nang, laso alogot nelitum sitame ako cherapdun thupo. Setame highest bidder aphan si piponpe le putangte RTI sitame mo jokpondetji asonsi angring dolo, lasi nelitum ahin pen kechuningri abang ke lalo, rong rup aphan, keduk ke atum aphan oini hari, lapen council kachari, CEM, EM akethe keding atum aphan ta kechuningrilo, highest bidder aphansi nangpipipon nangpo pusi, duita homosti aphan si neli apharman si neli chuningrilo. West Karbi Anglong arlo Satgaon arisomar Koromsing Hanse ke nonputa hem cheleledetlo. Lapen nithom phli bak dopo hem kevangve. Lapen mental problem ta dochet pusi ahem asor atum pen than pachinipon. Lasi Koromsing Hanse aphan ketheklong abang aling ta 6000909150 along kahumri ponji aphan ahem asor atum chiningripon. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budhor Bey report. Duarbagori MAC constituency arlo Hanboka Lokhi Mondir along Rajen Ingti pen achor Merina Beypi atum tin banni kerap pajirpon. Arnam aphan ning kangsam pensi kerap kepajir puta Ingti asangho pen pangdakpon. Lason sai kimi keklempon apot Mondir Committee maiphu Chandro Hanse pen kechoro pajirpon. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Kardom, neli alangli Diring pen Ingti asangho alangli Arnam aphan alangli ning kechethe mate alangli ning kachingsam amethang adhorom aphan aning kechethe pen ajok pini arni ladak ting nangkachethon thek apot neli ke suri suri akardom kechoro pilo, lapen ke alangliphan ansose Arnam ahirjume alanglilong padonang pusi neli ke neli ning kangsam, neli ning arong pensi neli ke laso ating, adan Arnam aphan nangchipi thek apot alangliphan akirup pilo. Oh, aphrangsi Birta Live apherangke lapen labangso abirta kelang rat aphan kardom pajirlo. Lasi alangli heloving Diring pen an kahelo sitame ladak Hambuka Sarthe Teron arong arlo api Lokhi amaro mate amondir. Labangso alanglitum aning thirthip pen isi aning kachengsam mate aning kachethe dolo. Lasi alanglitum methang atangka pen alanglitum chikhoros si bandir hini ating alanglitum dam nangchithonlo. Lasi bangphutin akorte ingjir atum sitame, paser akorte, rup akorte atum sitame, lapuson bangphutin ta aning kachethe do, aning kangsam do pulote, ansose labangso amaro mate labangso amondir kepaphrang pon thekji aphan mate kepaklar pon thekji aphan, lasi bangphutin ta cherapdun hurnang, chitudun hurnang. Alangli Ingti asangho aning keme ason ilitum ta kadokave akorte atum an sitame un an ke cherapdun nang. Neli men Rajan Ingti, neli Diring pensi vang, Duarbagori angkang. Pini Arkoi chiklo niphai 27 arni Duarbagori angkang la Hanbuka pu adim isi Lokhi amaro along nelitum pini ting nangchethon lake nelitum isi Arnam aphan chepanong pen mate ning kangsam pensi nelitum nangkechethon lake, pine nangthonvek nangji pu alam ta ave, ba nangkehangdun pu ta alam ta kali. Nelitum ning kangsam pensi Arnam aphan dan ahisap nangchepi mate nangchethon. Dokmoka Western Range asai hem along ingdeng 74 Republic Day talon pon. Laso ahut ason ason kepathu ta pado pon. ACF Rajen Rongpi pen chenglok ongdung forest asai khei atum chetongdun. Phuloni pen Biren Gaula report. Pini abirta lapu-an si ington pon iklo, lang-ik bomtha Birta Live.